My name is Thanawat Sukman. Today I will be talk about project verb number one. What is the first step in starting a project? ຂັ້ນຕອນແລກໃນການເລີ່ມໂຄງການຄືອະໄລ? A. Presenting a result. ການນຳສະເໜີຜົນລັບ. B. Collecting data. ການລວບລວມຂໍ້ມູນ. C. Identifying the topic. ການລະບຸ ຫຼື ການກຳນົດຫົວຂໍ້. D. Writing a budget plan. ການຂຽນແຜນງົບປະມານ. E. Designing the portal. ການອອກແບບໂປສເຕີ. Number two. What the a project objective describe? ວັດຖຸປະສົງຂອງໂຄງການອະທິບາຍເຖິງອະໄລ? A. The total cost. ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍທັງໝົດ. B. The result for doing the project. ເຫດຜົນໃນການທຳໂຄງການ. C. The expected the result growth. ຜົນລັບ ຫຼື ເປົ້າໝາຍທີ່ຄາດ. D. The mistake in the project. ຄວາມຜິດພາດໃນໂຄງການ. E. The material use. ຜົນລັບ ຫຼື ເປົ້າໝາຍທີ່ຄາດ. ເອີຍ ໄມ່ໃຊ່ ວັດຖຸປະສົງ ວັດຖຸທີ່ໃຊ້. Number four. Which section usually include book, website and article used in the project? ສ່ວນໃດທີ່ມັກຈະລວບລວມໜັງສື, ເວັບໄຊ ແລະ ບົດຄວາມທີ່ໃຊ້ໃນໂຄງການ? A. Introduction. ບົດນຳ. B. Methodology. ລະບຽບ ຫຼື ວິທີການ. C. Conclusion. ສະຫຼຸບ. D. Reference. ລາຍການອ້າງອີງ. E. Budget. ງົບປະມານ. Number four. Number four. What does methodology mean in a project report? ລະບຽບວິທີໃນລາຍງານໂຄງການໝາຍເຖິງອະໄລ? A. A list of group number. ລາຍຊື່ສະມາຊິກກຸ່ມ. B. Step or procedure used. ຂັ້ນຕອນ ຫຼື ກະບວນການການທີ່ໃຊ້. C. Policy file. ເປີດໜ້າທີ່ພົບ. D. Tool and rewiring. ເຄື່ອງມື ແລະ ອຸປະກອນ. E. Summary of result. ສະຫຼຸບຜົນລັບ. Number five. with Vitamin product result of the project. ວະລີໃດໝາຍເຖິງຜົນລັບຂອງໂຄງການ? A Project Code ເປົ້າໝາຍຂອງໂຄງການ. B Final Budget ງົບປະມານສຸດທ້າຍ. C Project Result ຜົນລັບຂອງໂຄງການ. D Project Outline ເຄົ້າໂຄງຂອງໂຄງການ. E Project Material ວັດສະດຸໂຄງການ.